Poṭṭhappādasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena Poṭṭhappādo paribrājako samayappavādake tiṇḍupācīre ekasālake mallikāya ārāme paṭivasati mahatiyā paribrājakparisāya saddhiṃ tiṃsamacchehi paribrājakasatehi. Atha kho bhagavā pubbaṇhasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya sāvatthiyaṃ piṇḍāya pāvisi. Atha kho bhagavato etadahosi: Atippago kho tāva sāvatthiyaṃ piṇḍāya carituṃ, yannūnāhaṃ yena samayappavādako tiṇḍukācīre ekasālako mallikāya ārāmo yena Poṭṭhappādo paribrājako tenupasaṅkameyyanti. Atha kho bhagavā yena samayappavādako tiṇḍukācīre ekasālako mallikāya ārāmo tenupasaṅkami. Tena kho pana samayena Poṭṭhappādo paribrājako mahatiyā paribrājakparisāya saddhiṃ nisinno hoti unnādiniyā uccāsaddamahāsaddāya anekavihitaṃ tiracchānakataṃ kathenti yā seyyathidaṃ: rājakataṃ corakataṃ mahāmattakataṃ senākataṃ bhayakataṃ yuddhakataṃ annakataṃ pānakataṃ vatthakataṃ sayanakataṃ gandhakataṃ mālākataṃ ñātīkataṃ yānakataṃ gāmakataṃ nigamakataṃ nagarakataṃ janappadakataṃ itthikataṃ purisakataṃ sūrakataṃ vicchikakataṃ kumbhaṇḍānakataṃ pubbappetakataṃ nānattakataṃ lokakkāyikaṃ samuddakkāyikaṃ iti bhavābhavakataṃ iti vāti. Addasā kho Poṭṭhappādo paribrājako bhagavantaṃ dūrato va āgacchantaṃ disvāna sakaṃ parisaṃ saṇṭhapesi: Appasaddā bhonto hontu, mā bhonto saddamakaththa. Ayaṃ samaṇo gotamo āgacchati, appasaddakāmo kho so panāyasmā appasaddassa vaṇṇavādī. Appeva nāma appasaddaṃ parisaṃ viditvā upasaṅkamitabbaṃ maññeyyāti. Evaṃ vuttete paribrājakā tuṇhī ahesuṃ. Atha kho bhagavā yena Poṭṭhappādo paribrājako tenupasaṅkami. Atha kho Poṭṭhappādo paribrājako bhagavantaṃ etadavoca: Etu kho bhante bhagavā, svāgataṃ bhante bhagavato, cirassaṃ kho bhante bhagavā imaṃ pariyāyamakāsi, yadidaṃ nidāgamanāya, nisīdatu bhante bhagavā idamāsanaṃ paññattanti. Nisīdi bhagavā paññatte āsane. Poṭṭhappādopi kho paribrājako aññataraṃ nīcaṃ āsanaṃ gahetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho Poṭṭhappādaṃ paribrājakaṃ bhagavā etadavoca: Kāyanuttha Poṭṭhappāda, etarihi kathāya sannisinnā, kā ca pana vo antarā kathā vippakatāti. Evaṃ vutte Poṭṭhappādo paribrājako bhagavantaṃ etadavoca: Tiṭṭha tesā bhante kathā, yāya mayā etarahi kathāya sannisinnā. Nesā bhante kathā bhagavato dullabhā bhavissati pacchāpi savanāya. Purimāpi bhante divasāni purimatarāni nānātithiyānaṃ samaṇabrāhmaṇānaṃ kutūhalasālāya sannisinnānaṃ sannipatitānaṃ abhisaññānirodhe kathā udapādi. Kathaṃ nu kho bho abhiññānirodho hotīti. Abhisaññānirodho hotīti. Tatrepacche evamassa ahetu appaccayā purisassa saññā uppajjantipi nirujjhantipi. Yasmiṃ samaye uppajjati saññī tasmiṃ samaye hoti. Yasmiṃ samaye nirujjhanti asaññī tasmiṃ samaye hotīti. Iccete abhisaññānirodhaṃ paññapenti. Samañño evamāha. Na kho pana mettaṃ bho evaṃ bhavissati, saññā hi bho purisassa attā, sā ca kho upetīti. Apetīpi yasmiṃ samaye upeti, saññī tasmiṃ samaye hoti. Yasmiṃ samaye apeti, asaññī tasmiṃ samaye hotīti. Iccete abhisaññānirodhaṃ paññapenti. Samañño evamāha. Na kho pana mettaṃ bho evaṃ bhavissati, santi hi bho samaṇabrāhmaṇā mahiddhikā mahānubhāvā, te imassa purisassa saññā upakaḍḍhantipi apakaḍḍhantipi. Yasmiṃ samaye upakaḍḍhanti, saññī tasmiṃ samaye hoti. Yasmiṃ samaye upakaḍḍhanti, asaññī tasmiṃ samaye hotīti. Iccete abhisaññānirodhaṃ paññapenti. Samañño evamāha. Na kho pana mettaṃ bho evaṃ bhavissati, santi hi bho devatā mahiddhikā mahānubhāvā, tā imassa purisassa saññaṃ upakaḍḍhantipi apakaḍḍhantipi. Yasmiṃ samaye upakaḍḍhanti, saññī tasmiṃ samaye hoti. Yasmiṃ samaye apakaḍḍhanti, asaññī tasmiṃ samaye hotīti. Iccete abhisaññānirodhaṃ paññapenti. Tassa mayhaṃ bhante bhagavantaṃ yeva ārabbha sati udapādi: Aho nūna bhagavā, aho nūna sugato, yo imesaṃ dhammānaṃ sukusaloti. Bhagavā bhante kusalo bhagavā pakatañño abhisaññānirodhassa, kathaṃ nu kho bhante abhisaññānirodho hotīti. Tatra poṭṭhapāda ye te samaṇabrāhmaṇā evamāhaṃsu: Ahetupaccayā purisassa saññā uppajjantipi nirujjhantipi, ādito va tesaṃ aparaddhaṃ, taṃ kissa hetu? Sahetu hi poṭṭhapāda sapaccayā purisassa saññā uppajjantipi nirujjhantipi. Sikkhā ekā saññā uppajjanti, sikkhā ekā saññā nirujjhanti. Kā ca sikkhāti? Bhagavā avoca. Idha poṭṭhapāda tathāgato loke uppajjati arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. So imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedeti. So dhammaṃ deseti. Ādi kalyāṇaṃ majjhe kalyāṇaṃ pariyosāna kalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāseti. Taṃ dhammaṃ suṇāti gahapati vā gahapatiputto vā aññatarasmiṃ vā kule pacchājāto, so taṃ dhammaṃ sutvā tathāgate saddhaṃ paṭilabhati. So tena saddhapaṭilābhena samannāgato iti paṭisañcikkhati. Sambādho garāvāso rajopatho abbhokāso pabbajjā. Nayidaṃ sūkaraṃ agāraṃ ajjhāvasatā ekantaparipūṇṇaṃ ekantaparisuddhaṃ saṅkhalikhitaṃ brahmacariyaṃ carituṃ, yannūnāhaṃ kesamassūṃ ohāretvā kāsāyāni vatthāni acchādetvā agārasmā anagāriyaṃ pabbajeyyanti. So aparena samayena apphaṃ vā bhogakkhayaṃ pahāya mahantaṃ vā bhogakkhandhaṃ pahāya apphaṃ vā ñātiparivaṭṭhaṃ pahāya mahantaṃ vā ñātiparivaṭṭhaṃ pahāya kesamassūṃ ohāretvā kāsāyāni vatthāni acchādetvā agārasmā anagāriyaṃ pabbajati. So imaṃ pabbajito samāno pātimokkkharasaṃvarasaṃvutto viharati ācāragocarasampanno anumattesu vajjesu bhayadassāvī. Samādāya sikkhati sikkhāpadesu kāyakamma vacīkammena samannāgato kusalena parisuddhājīvo sīlasampanno indriyesu guttadvāro bhojane mattaññū satisampajaññena samannāgato santuṭṭho Katañca poṭṭhapāda bhikkhu sīlasampanno hoti. Idha poṭṭhapāda bhikkhu pāṇātipātaṃ pahāya pāṇātipātā paṭivirato hoti. Nihitadando nihitasatto peyyālaṃ. Adinnādānaṃ pahāya adinnādānā paṭivirato hoti peyyālaṃ. Abrahmacariyaṃ pahāya brahmacārī hoti peyyālaṃ. Musāvādaṃ pahāya musāvādā paṭivirato hoti peyyālaṃ. Pisunaṃ vācaṃ pahāya pisunāya vācāya paṭivirato hoti peyyālaṃ. Pharusaṃ vācaṃ pahāya pharusāya vācāya paṭivirato hoti peyyālaṃ. Samphappalāpaṃ pahāya samphappalāpā paṭivirato hoti peyyālaṃ. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ bījagāma bhūtagāma samārambhā paṭivirato hoti peyyālaṃ. Chedana vada bandhana vipparāloma ālopa sahasākārā paṭivirato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhā deyyāni bhojanāni bhuñjitvā te eva rūpaṃ visūkadassanaṃ anuyuttā viharanti, seyyathīdaṃ: Naccaññetaṃ peyyālaṃ anīkadassanaṃ iti vā iti eva rūpā visūkadassanā paṭivirato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhā deyyāni bhojanāni bhuñjitvā te eva rūpaṃ yūtapamādaṭṭhānānuyogaṃ anuyuttā viharanti, seyyathīdaṃ: Aṭṭhapadaṃ dasapadaṃ peyyālaṃ yathāvajjaṃ iti vā iti eva rūpā yūtapamādaṭṭhānānuyogā paṭivirato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā peyyālaṃ evarūpaṃ uccāsayanamahāsayanaṃ anuyuttā viharanti, seyyathīdaṃ: Āsandiṃ pallaṅkaṃ peyyālaṃ ubatolohitakūpadhānaṃ iti vā iti evarūpā uccāsayanamahāsayanā paṭivirato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā peyyālaṃ maṇḍanavibhūsanaṭṭhānānuyogaṃ anuyuttā viharanti, seyyathīdaṃ: Ucchādanaparimardana peyyālaṃ odānatāni vatthāni dīghadasāni iti vā iti evarūpā maṇḍanavibhūsanaṭṭhānānuyogā paṭivirato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā peyyālaṃ evarūpaṃ tiracchānakathaṃ anuyuttā viharanti, seyyathīdaṃ: Rājakathaṃ corakathaṃ peyyālaṃ iti bhavābhavakathaṃ iti vā iti evarūpāya tiracchānakathāya paṭivirato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā peyyālaṃ evarūpaṃ viggāhikakathaṃ anuyuttā viharanti, seyyathīdaṃ: Na tvaṃ imaṃ dhammavinayaṃ ajānāsi peyyālaṃ nibbetehi vā sace pahosīti iti vā iti evarūpāya viggāhikakathāya paṭivirato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā peyyālaṃ evarūpaṃ dūteyyapahinagamanānuyogamanuyuttā viharanti, seyyathīdaṃ: Raññaṃ rājamahāmattānaṃ peyyālaṃ amutra idaṃ āhārāti iti vā iti evarūpā dūteyyapahinagamanānuyogamanuyogā paṭivirato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā peyyālaṃ kuhakā ca honti peyyālaṃ lābhena lābhaṃ nijjhiginsitāro iti vā iti evarūpā kuhanalabhanā paṭivirato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā peyyālaṃ evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvena jīvikaṃ kappenti, seyyathīdaṃ: Aṅgaṃ nimittaṃ peyyālaṃ migapakkhaṃ iti vā iti evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvā paṭivirato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ Yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā peyyālaṃ evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvena jīvitaṃ kappenti. Seyyathīdaṃ maṇilakkhaṇaṃ vattalakkhaṇaṃ peyyālaṃ migalakkhaṇaṃ iti vā iti evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvā paṭivirato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā peyyālaṃ evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvena jīvikaṃ kappenti. Seyyathīdaṃ raññaṃ niyyānaṃ bhavissati peyyālaṃ imassa parājayo bhavissati iti vā iti evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvā paṭivirato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā peyyālaṃ evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvena jīvikaṃ kappenti. Seyyathīdaṃ candaggāho bhavissati peyyālaṃ evaṃ vipākaṃ candimāsūriyanakkhattānaṃ uggamanaṃ ogamanaṃ saṅkiliṣaṃ odānaṃ bhavissati iti vā iti evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvā paṭivirato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā peyyālaṃ evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvena jīvikaṃ kappenti. Seyyathīdaṃ subbuṭṭhikaṃ bhavissati peyyālaṃ lokāyataṃ iti vā iti evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvā paṭivirato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā peyyālaṃ evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvena jīvikaṃ kappenti. Seyyathīdaṃ āvāhanaṃ peyyālaṃ sirivāhanaṃ iti vā iti evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvā paṭivirato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā peyyālaṃ evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvena jīvikaṃ kappenti. Seyyathīdaṃ santikammaṃ paṇidhikamaṃ peyyālaṃ osadhīnaṃ paṭimokkho iti vā iti evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvā paṭivirato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ. Sakko so poṭṭhapāda bhikkhu evaṃ sīlasampanno na kutoci bhayaṃ passati yadidaṃ sīlasaṃvaroto peyyālaṃ so iminā ariyena sīlakkhandhena samannāgato ajjhattaṃ anavajjasukhaṃ paṭisaṃvedeti. Evaṃ kho poṭṭhapāda bhikkhu sīlasampanno hoti. Kathañca poṭṭhapāda bhikkhu indriyesu guttadvāro hoti? Idha poṭṭhapāda bhikkhu cakkhunā rūpaṃ disvā na nimittaṃ gāhiyoti nānubyañjanaṃ gāhī hoti, manindriye saṃvaraṃ peyya āpajjati. So iminā ariyena indriyasaṃvarena samannāgato ajjhattaṃ abhayāsekasukhaṃ paṭisaṃvedeti. Evaṃ kho poṭṭhapāda bhikkhu indriyesu guttadvāro hoti. Kathañca poṭṭhapāda bhikkhu satisampajaññena samannāgato hoti? Idha poṭṭhapāda bhikkhu abhikkhante paṭikkante sampajānakārī hoti peyyālaṃ tuṇhībhāve sampajānakārī hoti. Evaṃ kho poṭṭhapāda bhikkhu satisampajaññena samannāgato hoti. Kathañca poṭṭhapāda bhikkhu santuṭṭho hoti? Idha poṭṭhapāda bhikkhu santuṭṭho hoti kāyaparihāriyena cīvarena peyyālaṃ seyyathāpi poṭṭhapāda pakkhī sakuṇo yena yeneva ḍeheti sapattabhāro ḍeheti. Evameva kho poṭṭhapāda bhikkhu peyyālaṃ yena yeneva pakkhamati samādāya pakkhamati. Evaṃ kho poṭṭhapāda bhikkhu santuṭṭho hoti. So iminā ca ariyena sīlakkhandhena samannāgato, iminā ca ariyena indriyasaṃvarena samannāgato, iminā ca ariyena satisampajaññena samannāgato, imāya ca ariyāya santuṭṭhiyā samannāgato vivitthaṃ senāsanaṃ bhajati araññaṃ peyyālaṃ palālapuñjaṃ. So pacchāvattaṃ piṇḍapātapaṭikkhanto nisīdati pallaṅkaṃ ābhujitvā Ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukhhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā, so abhiññaṃ loke pahāya peyyālaṃ, byāpādapadūsaṃ pahāya peyyālaṃ, tīnamiddhaṃ pahāya peyyālaṃ, uddhaccakukkuccaṃ pahāya peyyālaṃ, vicikicchaṃ pahāya tiṇṇavicikiccho viharati. Akaccaṃ kusalesu dhammesu vicikicchāya cittaṃ parisodheti. Seyyathāpi poṭṭhapāda puriso hīnaṃ ādāya kammante payojeyya, tassa te kammantā samijjeyyuṃ peyyālaṃ, so tato nidānaṃ labheta pāmojjaṃ adhigaccheyya somanassaṃ. Seyyathāpi poṭṭhapāda puriso ābādhiko assa peyyālaṃ, so aparena samayena tamhā ābādho mucceyya peyyālaṃ, so tato nidānaṃ labheta pāmojjaṃ adhigaccheyya somanassaṃ. Seyyathāpi poṭṭhapāda puriso bandhanāgāre baddho assa, so aparena samayena tamhā bandhanāgārā mucceyya sotthina abbhayena peyyālaṃ, so tato nidānaṃ labheta pāmojjaṃ adhigaccheyya somanassaṃ. Seyyathāpi poṭṭhapāda dāso assa peyyālaṃ, so aparena samayena tamhā dāsabhayā mucceyya peyyālaṃ, so tato nidānaṃ labheta pāmojjaṃ adhigaccheyya somanassaṃ. Seyyathāpi poṭṭhapāda puriso sadano sabhogo khandhāraddhānamaggaṃ paṭipajjeyya dubbhikkhaṃ sappaṭibhayaṃ, so aparena samayena taṃ khandhāraṃ tiṭṭheyya peyyālaṃ, so tato nidānaṃ labheta pāmojjaṃ adhigaccheyya somanassaṃ. Evameva kho poṭṭhapāda bhikkhu yathāhīnaṃ yathārogaṃ yathābandhanāgāraṃ yathādāsabhayaṃ yathākhandhāraddhānamaggaṃ, evaṃ ime pañca nīvaraṇe dhamme appaṇihīne attanī samanupassati. Seyyathāpi poṭṭhapāda āraññaṃ yathā ārogyaṃ yathā bandhanāmokkhaṃ yathā bujissaṃ yathā khemantabhūmiṃ, evameva kho poṭṭhapāda bhikkhu ime pañca nīvaraṇe pahīne attanī samanupassati. Tassime pañca nīvaraṇe pahīne attanī samanupassato pāmojjaṃ jāyati, pamuditassa pīti jāyati, pītimanassa kāyo passambhati, passaddha kāyo sukhaṃ vedeti, sukhino cittaṃ samādhiyati. So vivicceva kāmehi vivicca kusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ pītijaṃ vivekajaṃ pītisukhaṃ paṭhamajhānaṃ upasampajja viharati. Tassa yā purimā kāmasaññā sā nirujjhati. Vivekaja pītisukha sukhuma saccasaññā tasmiṃ samaye hoti. Vivekaja pītisukha sukhuma saccasaññī yeva tasmiṃ samaye hoti. Evampi sikkhā ekā saññā uppajjati, sikkhā ekā saññā nirujjhati. Ayaṃ sikkhāti bhagavā avoca. Puna ca paraṃ poṭṭhapāda bhikkhu vitakkavicārānaṃ vūpasamā ajjhattaṃ sampasādanaṃ cetaso ekodibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhijaṃ pītisukhaṃ dutiyajhānaṃ upasampajja viharati. Tassa yā purimā vivekaja pītisukha sukhuma saccasaññā sā nirujjhati. Samādhija pītisukha sukhuma saccasaññā tasmiṃ samaye hoti. Samādhija pītisukha sukhuma saccasaññī yeva tasmiṃ samaye hoti. Evampi sikkhā ekā saññā uppajjati, sikkhā ekā saññā nirujjhati. Ayampi sikkhāti bhagavā avoca. Puna ca paraṃ poṭṭhapāda bhikkhu pītiyā ca virāgā upekkhako ca viharati sato ca sampajāno sukhañca kāyena paṭisaṃvedeti. Yantaṃ ariyā ācikkhanti upekkhako sutimā sukhavihāreti tatiyajhānaṃ upasampajja viharati. Tassa yā purimā samādhija pītisukha sukhuma saccasaññī sā nirujjhati. Upekkhāsukha sukhuma saccasaññī tasmiṃ samaye hoti. Upekkhāsukha sukhuma saccasaññī yeva tasmiṃ samaye hoti. Evampi sikkhā ekā saññā uppajjati, sikkhā ekā saññā nirujjhati. Ayampi sikkhāti bhagavā avoca. Puna ca paraṃ Poṭṭhapāda bhikkhu sukhassa ca pahānā dukkhassa ca pahānā pubbeva somanassānaddomanassānaṃ atthaṅgamā adukkhamasukhaṃ upekkhāsatipārisuddhiṃ catuttthajjhānaṃ upasampajja viharati. Tassa yā purimā upekkhā sukhumasaccasaññā sā nirujjhati. Adukkhamasukhasukhumasaccasaññā tasmiṃ samaye hoti. Adukkhamasukhasukhumasaññeyyeva tasmiṃ samaye hoti. Evampi sikkhā ekā saññā uppajjati, sikkhā ekā saññā nirujjhati. Ayampi sikkhāti bhagavā avoca. Puna ca paraṃ Poṭṭhapāda bhikkhu sabbaso rūpasaññānaṃ samatikkamā paṭighasaññānaṃ atthaṅgamā nānattasaññānaṃ amanasikārā anatto ākāsoti ākāsānañcāyatanaṃ upasampajja viharati. Tassa yā purimā rūpasaññā sā nirujjhati. Ākāsānañcāyatanasukhumasaccasaññā tasmiṃ samaye hoti. Ākāsānañcāyatanasukhumasaccasaññeyyeva tasmiṃ samaye hoti. Evampi sikkhā ekā saññā uppajjati, sikkhā ekā saññā nirujjhati. Ayampi sikkhāti bhagavā avoca. Puna ca paraṃ Poṭṭhapāda bhikkhu sabbaso ākāsānañcāyatanaṃ samatikkamma anantaṃ viññāṇanti viññāṇañcāyatanaṃ upasampajja viharati. Tassa yā purimā ākāsānañcāyatanasukhumasaccasaññā sā nirujjhati. Viññāṇañcāyatanasukhumasaccasaññā tasmiṃ samaye hoti. Viññāṇañcāyatanasukhumasaccasaññeyyeva tasmiṃ samaye hoti. Evampi sikkhā ekā saññā uppajjati, sikkhā ekā saññā nirujjhati. Ayampi sikkhāti bhagavā avoca. Puna ca paraṃ Poṭṭhapāda bhikkhu sabbaso viññāṇañcāyatanaṃ samatikkamma natthi kiñcīti ākiñcaññāyatanaṃ upasampajja viharati. Tassa yā purimā viññāṇañcāyatanasukhumasaccasaññā sā nirujjhati. Ākiñcaññāyatanasukhumasaccasaññā tasmiṃ samaye hoti. Ākiñcaññāyatanasukhumasaccasaññeyyeva tasmiṃ samaye hoti. Evampi sikkhā ekā saññā uppajjati, sikkhā ekā saññā nirujjhati. Ayampi sikkhāti bhagavā avoca. Yato kho Poṭṭhapāda bhikkhu idha sakasaññī hoti, so tato amutra tato amutra anupubbena saññaggaṃ phusati. Tassa saññagge ṭhitassa evaṃ hoti: Cetayamanassa me pāpiyo, acetayamānassa me seyyo. Ahañceva kho pana ceteyya abhisaṅkhareyya, imā ca me saññā nirujjeyyuṃ, aññā ca oḷārikā saññā uppajjeyyuṃ. Yannūnāhaṃ na ceva ceteyyaṃ na cābhisaṅkhareyyanti, so na ceva ceteti na cābhisaṅkharoti. Tassa acetayato anabhisaṅkharoto tāyī ceva saññā nirujjhanti, aññā ca oḷārikā saññā na uppajjanti, so nirodhaṃ phusati. Evaṃ kho Poṭṭhapāda anupubbābhisaññā nirodhasampajānasamāpatti hoti. Taṃ kiṃ maññasi Poṭṭhapāda, api no te ito pubbe evarūpā anupubbābhisaññā nirodhasampajānasamāpatti sutapubbāti? No hetaṃ bhante. Evaṃ kho ahaṃ bhante bhagavato bhāsitaṃ ājānāmi. Yato kho Poṭṭhapāda bhikkhu idha sakasaññī hoti, so tato amutra tato amutra anupubbena saññaggaṃ phusati. Tassa saññagge ṭhitassa evaṃ hoti: Cetayamānassa me pāpiyo acetayamānassa me seyyo, ahañceva kho pana ceteyyaṃ abhisaṅkhareyya, imā ca me saññā nirujjeyyuṃ, aññā ca oḷārikā saññā uppajjeyyuṃ, yannūnāhaṃ na ceva ceteyyaṃ na ca abhisaṅkhareyyanti. So na ceva ceteti, na ca abhisaṅkharoti, tassa acetayato anabhisaṅkharoto tā ceva saññā nirujjhanti, aññā ca oḷārikā saññā na uppajjanti. So nirodhaṃ phussati. Evaṃ kho poṭṭhapāda anupubbābhisaññā nirodhasampajānasamāpatti hotīti. Evaṃ kho poṭṭhapādāti. Ekañceva nu kho bhante bhagavā saññaggaṃ paññapeti, udā ho putūpi saññagge paññapetīti. Ekampi kho ahaṃ poṭṭhapāda saññaggaṃ paññapemi, putūpi saññagge paññapemīti. Yathākataṃ pana bhante bhagavā ekampi saññaggaṃ paññapeti, putūpi saññagge paññapetīti. Yathā yathā kho poṭṭhapāda nirodhaṃ phussati, tathā tathāhaṃ saññaggaṃ paññapemi. Evaṃ kho ahaṃ poṭṭhapāda ekampi saññaggaṃ paññapemi, putūpi saññagge paññapemīti. Saññā nu kho bhante paṭhamaṃ uppajjati pacchā ñāṇaṃ, udāhu ñāṇaṃ paṭhamaṃ uppajjati pacchā saññā, udāhu saññā ca ñāṇañca anupubbaṃ acariyaṃ uppajjantīti. Saññā kho poṭṭhapāda paṭhamaṃ uppajjati pacchā ñāṇaṃ, saññuppādā ca pana ñāṇuppādo hoti. So evaṃ pajānāti, idappaccayā kira me ñāṇaṃ udapādīti. Iminā kho etaṃ poṭṭhapāda pariyāyena veditabbaṃ. Yathā saññā paṭhamaṃ uppajjati pacchā ñāṇaṃ, saññuppādā ca pana ñāṇuppādo hotīti. Saññā nu kho bhante purisassa attā udāhu aññā saññā añño attāti. Kiṃ pana tvaṃ poṭṭhapāda attānaṃ paccesīti. Oḷārikaṃ kho ahaṃ bhante attānaṃ paccemi, rūpiṃ cātummahābhūtikaṃ kabaḷīkārāhārabhakkanti. Oḷāriko ca hi te poṭṭhapāda attā abhavissa, rūpī cātummahābhūtiko kabaḷīkārāhārabhakko. Evaṃ santaṃ kho te poṭṭhapāda aññā ca saññā bhavissati, añño attā. Tadamināpetaṃ poṭṭhapāda pariyāyena veditabbaṃ. Yathā aññāva saññā bhavissati, añño attā. Tiṭṭhatevassāyaṃ poṭṭhapāda oḷāriko attā, rūpī cātummahābhūtiko kabaḷīkārāhārabhakko. Atha imassa purisassa aññāva saññā uppajjanti, aññāva saññā nirujjhanti. Iminā kho etaṃ poṭṭhapāda pariyāyena veditabbaṃ. Yathā aññāva saññā bhavissati, añño attāti. Manomayaṃ kho ahaṃ bhante attānaṃ paccemi, sabbaṅgapacchaṅghiṃ abhinindriyanti. Manomayo ca hi te poṭṭhapāda attā abhavissa, sabbaṅgapacchaṅghi abhinindriyo. Evaṃ santampi kho te poṭṭhapāda aññāva saññā bhavissati, añño attā. Tadamināpetaṃ poṭṭhapāda pariyāyena veditabbaṃ. Yathā aññā ca saññā bhavissati, añño attā. Tiṭṭhatevāyaṃ poṭṭhapāda manomayo attā, sabbaṅgapacchaṅghi ahinindriyo. Atha imassa purisassa aññāva saññā uppajjanti, aññāva saññā nirujjhanti. Imināpi kho etaṃ poṭṭhapāda pariyāyena veditabbaṃ. Yathā aññāva saññā bhavissati, añño attāti. Arūpiṃ kho ahaṃ bhante attānaṃ pajjemi saññāmayanti. Arūpī ca te phoṭṭhapāda attā abhavissa saññāmayo. Evaṃ santampi kho te phoṭṭhapāda aññāva saññā bhavissati, añño attā. Tadamināpetaṃ phoṭṭhapāda pariyāyena veditabbaṃ yathā aññāva saññā bhavissati, añño attā. Tiṭṭhathevāyaṃ phoṭṭhapāda arūpī attā saññāmayo. Atha imassa purisassa aññāva saññā uppajjanti, aññāva saññā nirujjhanti. Imināpi kho etaṃ phoṭṭhapāda pariyāyena veditabbaṃ yathā aññāva saññā bhavissati, añño attāti. Sakkā panetaṃ bhante mayā ñātuṃ saññā purisassa attāti vā aññā saññā añño attāti. Dujjānaṃ kho etaṃ phoṭṭhapāda tayā aññadiṭṭhikena aññakantikena aññarucikena aññatrāyogena aññatrācariyakena saññā purisassa attāti vā aññā saññā añño attāti vāti. Sacetaṃ bhante mayā dujjānaṃ aññadiṭṭhikena aññakantikena aññarucikena aññatrāyogena aññatrācariyakena saññā purisassa attāti vā aññā saññā añño attāti vā. Kiṃ pana bhante sassato loko idameva saccaṃ moghamaññanti. Abyākataṃ kho etaṃ phoṭṭhapāda mayā sassato loko idameva saccaṃ moghamaññanti. Kiṃ pana bhante assato loko idameva saccaṃ moghamaññanti. Etampi kho phoṭṭhapāda mayā abyākataṃ assato loko idameva saccaṃ moghamaññanti. Kiṃ pana bhante antavā loko idameva saccaṃ moghamaññanti. Etampi kho phoṭṭhapāda mayā abyākataṃ antavā loko idameva saccaṃ moghamaññanti. Kiṃ pana bhante anantavā loko idameva saccaṃ moghamaññanti. Etampi kho phoṭṭhapāda mayā abyākataṃ anantavā loko idameva saccaṃ moghamaññanti. Kiṃ pana bhante taṃ jīvaṃ taṃ sarīraṃ idameva saccaṃ moghamaññanti. Etampi kho phoṭṭhapāda mayā abyākataṃ taṃ jīvaṃ taṃ sarīraṃ idameva saccaṃ moghamaññanti. Kiṃ pana bhante aññaṃ jīvaṃ aññaṃ sarīraṃ idameva saccaṃ moghamaññanti. Etampi kho phoṭṭhapāda mayā abyākataṃ aññaṃ jīvaṃ aññaṃ sarīraṃ idameva saccaṃ moghamaññanti. Kiṃ pana bhante hoti tathāgato paraṃ maraṇā idameva saccaṃ moghamaññanti. Etampi kho phoṭṭhapāda mayā abyākataṃ hoti tathāgato paraṃ maraṇā idameva saccaṃ moghamaññanti. Kiṃ pana bhante na hoti tathāgato paraṃ maraṇā idameva saccaṃ moghamaññanti. Etampi kho phoṭṭhapāda mayā abyākataṃ na hoti tathāgato paraṃ maraṇā idameva saccaṃ moghamaññanti. Kiṃ pana bhante hoti ca na hoti ca tathāgato paraṃ maraṇā idameva saccaṃ moghamaññanti. Etampi kho phoṭṭhapāda mayā abyākataṃ hoti ca na hoti ca tathāgato paraṃ maraṇā idameva saccaṃ moghamaññanti. Kiṃ pana bhante neva hoti na na hoti tathāgato paraṃ maraṇā idameva saccaṃ moghamaññanti. Etampi kho phoṭṭhapāda mayā abyākataṃ neva hoti na na hoti tathāgato paraṃ maraṇā idameva saccaṃ moghamaññanti. Kasmā panetaṃ bhante bhagavatā abyākataṃti. Na hetaṃ phoṭṭhapāda atthasaṃhitaṃ na dhammasaṃhitaṃ nādhibrahmacariyakaṃ na nibbindāya na virāgāya na nirodhāya na upasamāya na abhiññāya na sambodhāya na nibbānāya saṃvattati. Tasmā taṃ mayā abyākataṃti. Idaṃ dukkhaṃti kho phoṭṭhapāda mayā abyākataṃ. Ayaṃ samudayoti kho poṭṭhapāda mayā byākataṃ. Ayaṃ dukkhanirodhoti kho poṭṭhapāda mayā byākataṃ. Ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāti kho poṭṭhapāda mayā byākataṃti. Kasmā panetaṃ bhante bhagavatā byākataṃti? Etaṃ hi kho poṭṭhapāda atthasaṃhitaṃ, etaṃ dhammasaṃhitaṃ, etaṃ ādībrahmacariyakaṃ, etaṃ nibbidāya virāgāya nirodhāya upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Tasmā etaṃ mayā byākataṃti. Evametaṃ bhagavā, evametaṃ sugata, yassadāni bhante bhagavā kālaṃ maññatīti. Atha kho bhagavā uṭṭhāyāsanā pakkāmi. Atha kho te paribbājakā acirapakkantassa bhagavato poṭṭhapādaṃ paribbājakaṃ samantato vācāsantitodakena saññambariṃ akaṃsuṃ. Evameva panāyaṃ bhavaṃ poṭṭhapādo yaññadeva samaṇo gotamo bhāsati taṃ tadevassa abhanumodati. Evametaṃ bhagavā, etametaṃ sugatāti. Na kho pana mayaṃ kiñci samaṇassa gotamassa ekaṃ sikhaṃ dhammaṃ desitaṃ ājānāma. Sassato lokoti vā, assato lokoti vā, antavā lokoti vā, anantavā lokoti vā, taṃ jīvaṃ taṃ sarīranti vā, aññaṃ jīvaṃ aññaṃ sarīranti vā hoti tathāgato paraṃ maraṇāti vā, na hoti tathāgato paraṃ maraṇāti vā, hoti ca na ca hoti tathāgato paraṃ maraṇāti vā, neva hoti na na hoti tathāgato paraṃ maraṇāti vāti. Evaṃ vutte poṭṭhapādo paribbājako te paribbājake etadavoca: Ahampi kho bho na kiñci samaṇassa gotamassa ekaṃ sikhaṃ dhammaṃ desitaṃ ājānāmi. Sassato lokoti vā, asassato lokoti vā, peyyālaṃ neva hoti na na hoti tathāgato paraṃ maraṇāti vā. Api ca samaṇo gotamo bhūtaṃ tathāgataṃ paṭipadaṃ paññāpeti. Dhammaṭṭhitaṃ dhammaniyāmakaṃ bhūtaṃ kho pana tathāgataṃ paṭipadaṃ paññāpentassa dhammaṭṭhitaṃ dhammaniyāmakaṃ. Kathaṃ hi nāma mādiso viññū samaṇassa gotamassa subhāsitaṃ subhāsitato nābhanumodeyyāti. Atha kho dvihatthissa accena citto ca hatthi-sāriputto poṭṭhapādo ca paribbājako yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā citto hatthi-sāriputto bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Poṭṭhapādo pana paribbājako bhagavatā saddhiṃ sammodi sammodanīyaṃ kataṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho poṭṭhapādo paribbājako bhagavantaṃ etadavoca: Tadāhaṃ bhante te paribbājakā acirapakkantassa bhagavato samantato vācāsantitodakena saññambariṃ akaṃsuṃ. Evameva panāyaṃ bhavaṃ poṭṭhapādo yaññadeva samaṇo gotamo bhāsati taṃ tadevassa abhanumodati. Evametaṃ bhagavā, evametaṃ sugatāti. Na kho pana mayaṃ kiñci samaṇassa gotamassa ekaṃ sikhaṃ dhammaṃ desitaṃ ājānāma. Sassato lokoti vā, asassato lokoti vā, antavā lokoti vā, anantavā lokoti vā, taṃ jīvaṃ taṃ sarīranti, aññaṃ jīvaṃ aññaṃ sarīranti vā hoti tathāgato paraṃ maraṇāti vā, na hoti tathāgato paraṃ maraṇāti vā, hoti ca na hoti ca tathāgato paraṃ maraṇāti vā, neva hoti na na hoti tathāgato paraṃ maraṇāti vāti. Evaṃ vuttohaṃ bhante te paribbājake etadavocaṃ: Ahampi kho bho na kiñci samaṇassa gotamassa ekaṃ sikhaṃ dhammaṃ desitaṃ ājānāmi. Sassato lokoti vā asassato lokoti vā, teyyālaṃ neva hoti, na na hoti tathāgato paraṃ maraṇāti vā. Api ca samaṇo gotamo bhūtaṃ sacchantataṃ paṭipadaṃ paññāpeti dhammaṭṭhitaṃ dhammaniyāmakaṃ. Bhūtaṃ kho pana sacchaṃ sataṃ paṭipadaṃ paññāpentassa dhammaṭṭhitaṃ dhammaniyāmakaṃ. Kataṃ hi nāma mādiso viññū samaṇassa gotamassa subhāsitaṃ subhāsitato nābhanumodeyyāti. Sabbeva kho ete poṭṭhappāda paribbājakā andhā acakkhuka, tvaṃ eva nesaṃ eko cakkhumā ekaṃsikāpi kho poṭṭhappāda mayā dhammā desitā paññattā, anekaṃsikāpi hi kho poṭṭhappāda mayā dhammā desitā paññattā. Katame ca te poṭṭhappāda mayā anekaṃsikā dhammā desitā paññattā? Sassato lokoti vā kho poṭṭhappāda mayā anekaṃsiko dhammo desito paññatto, assato lokoti vā kho poṭṭhappāda mayā anekaṃsiko dhammo desito paññatto, antavā lokoti vā kho poṭṭhappāda peyyālaṃ, anantavā lokoti vā kho poṭṭhappāda peyyālaṃ, tañjīvantaṃ sarīranti vā kho poṭṭhappāda peyyālaṃ, aññaṃ jīvaṃ aññaṃ sarīranti vā kho poṭṭhappāda peyyālaṃ, hoti tathāgato paraṃ maraṇāti vā kho poṭṭhappāda peyyālaṃ, na hoti tathāgato paraṃ maraṇāti vā kho poṭṭhappāda peyyālaṃ, hoti ca na ca hoti tathāgato paraṃ maraṇāti vā kho poṭṭhappāda peyyālaṃ, neva hoti na na hoti tathāgato paraṃ maraṇāti vā kho poṭṭhappāda mayā anekaṃsiko dhammo desito paññatto. Kasmā ca te poṭṭhappāda mayā anekaṃsikā dhammā desitā paññattā? Na hete poṭṭhappāda atthasaṃhitāna dhammasaṃhitāna ādībrahmacariyakā na nibbidāya na virāgāya na nirodhāya na upasamāya na abhiññāya na sambodhāya na nibbānāya saṃvattanti. Tasmā te mayā anekaṃsikā dhammā desitā paññattā. Katame ca te poṭṭhappāda mayā ekaṃsikā dhammā desitā paññattā? Idaṃ dukkhanti kho poṭṭhappāda mayā ekaṃsiko dhammo desito paññatto. Ayaṃ dukkhasamudayoti kho poṭṭhappāda mayā ekaṃsiko dhammo desito paññatto. Ayaṃ dukkhanirodhoti kho poṭṭhappāda mayā ekaṃsiko dhammo desito paññatto. Ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāti kho poṭṭhappāda mayā ekaṃsiko dhammo desito paññattoti. Kasmā ca te poṭṭhappāda mayā ekaṃsikā dhammā desitā paññattā? Ete poṭṭhappāda atthasaṃhitā, ete dhammasaṃhitā, ete ādībrahmacariyakā, ete nibbidāya virāgāya nirodhāya upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Tasmā te mayā ekaṃsikā dhammā desitā paññattā. Santi kho poṭṭhappāda eke samaṇabrāhmaṇā evaṃvādino evaṃdiṭṭhino ekantasukhi atthā hoti. Arogo paraṃ maraṇāti tyāhaṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadāmi. Saccaṃ kiratuṃ me āyasmantā evaṃvādino evaṃdiṭṭhino ekantasukhi atthā hoti arogā paraṃ maraṇāti. Te ce me evaṃ puṭṭhā āmāti paṭijānanti tyāhaṃ evaṃ vadāmi. Api pana tumhe āyasmanto ekantasukhaṃ lokaṃ jānaṃ passaṃ viharathāti. Iti puṭṭho noti vadanti tyāhaṃ evaṃ vadāmi. Api ca pana tumhe āyasmanto ekaṃ vā rattiṃ ekaṃ vā divasaṃ upaḍḍhaṃ vā rattiṃ upaḍḍhaṃ vā divasaṃ ekantasukhiṃ attānaṃ sampajānāthāti. Iti puṭṭhā noti vadanti tyāhaṃ evaṃ vadāmi. Api pana tumhe āyasmanto jānātha ayaṃ maggo ayaṃ paṭipadā ekantasukkhassa lokassa sacchikiriyāyāti. Iti puṭṭho noti vadanti tyāhaṃ evaṃ vadāmi. Api pana tumhe āyasmanto yathā devatā ekantasukhaṃ lokaṃ upapannā, tāsaṃ bhāsamānānaṃ saddaṃ suṇātha. Supaṭipannātha mārisā ujupaṭipannātha mārisā ekantasukkhassa lokassa sacchikiriyāya. Mayampi hi mārisa evaṃ paṭipannā ekantasukhaṃ lokaṃ upapannāti. Iti puṭṭhānoti vadanti. Taṃ kiṃ maññasi poṭṭhapāda, nanu evaṃ sante tesaṃ samaṇabrāhmaṇānaṃ appaṭihīnakataṃ bhāsitaṃ sampajjatīti? Addhā kho bhante evaṃ sante nesaṃ samaṇabrāhmaṇānaṃ appaṭihīnakataṃ bhāsitaṃ sampajjatīti. Seyyathāpi poṭṭhapāda puriso evaṃ vadeyya: Ahaṃ yā imasmiṃ janapade janapadakalyāṇī taṃ icchāmi taṃ kāmemīti. Tamenaṃ evaṃ vadeyyuṃ: Aṃ bho purisa, yaṃ tvaṃ janapadakalyāṇiṃ icchasi kāmesi, jānāsi taṃ janapadakalyāṇiṃ katthī vā brāhmaṇī vā vessī vā suddhī vāti. Iti puṭṭhonoti vadeyya. Tamenaṃ evaṃ vadeyyuṃ: Aṃ bho purisa, yaṃ tvaṃ janapadakalyāṇiṃ icchasi kāmesi, jānāsi taṃ janapadakalyāṇiṃ evaṃnāmā evaṃgottāti vā dīghā vā rassā vā majjhimā vā kālī vā sāmā vā maṅgurañcī vāti, amukasmiṃ gāme vā nigame vā nagare vāti. Iti puṭṭhonoti vadeyya. Tamenaṃ evaṃ vadeyyuṃ: Aṃ bho purisa, yaṃ tvaṃ na jānāsi na passasi, taṃ tvaṃ icchasi kāmesīti. Iti puṭṭho āmāti vadeyya. Taṃ kiṃ maññasi poṭṭhapāda, nanu evaṃ sante tassa purisassa appaṭihīnakataṃ bhāsitaṃ sammajjatīti? Addhā kho bhante evaṃ sante tassa purisassa appaṭihīnakataṃ bhāsitaṃ sammajjatīti. Evameva kho poṭṭhapāda ye te samaṇabrāhmaṇā evaṃvādino evaṃdiṭṭhino ekantasukhi attā hoti arogo paraṃ maraṇāti, te ahaṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadāmi: Saccaṃ kira tumhe āyasmanto evaṃvādino evaṃdiṭṭhino ekantasukhi attā hoti arogo paraṃ maraṇāti, te ce me evaṃ puṭṭhā āmāti paṭijānanti, te ahaṃ evaṃ vadāmi: Api pana tumhe āyasmato ekantasukhaṃ lokaṃ jānaṃ passaṃ viharathāti. Iti puṭṭhānoti vadanti. Te ahaṃ evaṃ vadāmi: Api pana tumhe āyasmanto ekaṃ vā rattiṃ ekaṃ vā divasaṃ upaḍḍhaṃ vā rattiṃ upaḍḍhaṃ vā divasaṃ ekantasukhiṃ attānaṃ sampajānāthāti. Iti puṭṭhānoti vadanti. Te ahaṃ evaṃ vadāmi: Api pana tumhe āyasmanto jānātha, ayaṃ maggo ayaṃ paṭipadā ekantasukhassa ekassa sacchikiriyāyāti. Iti puṭṭhānoti vadanti. Te ahaṃ evaṃ vadāmi: Api pana tumhe āyasmanto yathā devatā ekantasukhaṃ lokaṃ upapannā, tāsaṃ bhāsamānānaṃ saddaṃ suṇātha. Suppaṭipannātha mārisā ujupaṭipannātha mārisā ekantasukhassa lokassa sacchikiriyāya. Mayampi hi mārisā evaṃ paṭipannā ekantasukhaṃ lokaṃ upapannāti. Iti puṭṭhānoti vadanti. Taṃ kiṃ maññasi poṭṭhapāda, nanu evaṃ sante tesaṃ samaṇabrāhmaṇānaṃ appaṭihīnakataṃ bhāsitaṃ sampajjantīti? Addhā kho bhante tesaṃ samaṇabrāhmaṇānaṃ appaṭihīnakataṃ bhāsitaṃ sampajjatīti. Seyyathāpi poṭṭhapāda puriso cātummahāpate nisseniṃ thareyyaṃ pāsādassa kareyyapāsādassa ārohaṇāya, tamenaṃ evaṃ vadeyyuṃ: Aṃ bho purisa, passa tvaṃ pāsādassa ārohaṇāya Nisseniṃ karosi, jānāsi tvaṃ pāsādaṃ puratthimāya vā disāya, dakkhiṇāya vā disāya, pacchimāya vā disāya, uttarāya vā disāya, uccho vā nīco vā majjhimo vāti. Iti puṭṭho noci vadeyya, tamenaṃ evaṃ vadeyyuṃ: Ambho purisa, yaṃ tvaṃ na jānāsi na passasi, tassa tvaṃ pāsādassa ārohaṇāya nisseniṃ karosīti. Iti puṭṭho āmāti vadeyya. Taṃ kiṃ maññasi poṭṭhapāda, nanu evaṃ santesassa purisassa appaṭihīnakataṃ bhāsitaṃ sammajjatīti. Addhā kho bhante evaṃ santesassa purisassa appaṭihīnakataṃ bhāsitaṃ sammajjatīti. Evameva kho poṭṭhapāda, ye te samaṇabrāhmaṇā evaṃvādino evaṃdiṭṭhino ekantasukhi attā hoti, arogo paraṃ maraṇāti, te ahaṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadāmi: Saccaṃ kirotu me āyasmanto evaṃvādino evaṃdiṭṭhino ekantasukhi attā hoti, arogo paraṃ maraṇāti. Te ve me evaṃ puṭṭhā āmāti paṭijānanti, te ahaṃ evaṃ vadāmi: Api pana tumhe āyasmanto ekantasukhaṃ lokaṃ jānaṃ passaṃ viharathāti. Iti puṭṭho noti vadanti, te ahaṃ evaṃ vadāmi: Api pana tumhe āyasmanto ekaṃ vā rattiṃ ekaṃ vā divasaṃ, upaḍḍhaṃ vā rattiṃ upaḍḍhaṃ vā divasaṃ, ekantasukhiṃ attānaṃ sampajānāthāti. Iti puṭṭhā noti vadanti, te ahaṃ evaṃ vadāmi: Api pana tumhe āyasmanto jānātha, ayaṃ maggo ayaṃ paṭipadā ekantasukhassa lokassa saccakiriyāyāti. Iti puṭṭho noti vadanti, te ahaṃ evaṃ vadāmi: Api pana tumhe āyasmanto yā tā devatā ekantasukhaṃ lokaṃ upapannā, tāsaṃ devatānaṃ bhāsamānānaṃ saddaṃ suṇātha. Supaṭipannātha mārisā, ujupaṭipannātha mārisā ekantasukhassa lokassa saccakiriyāya. Mayampi hi mārisā evaṃ paṭipannā ekantasukhaṃ lokaṃ upapannāti. Iti puṭṭhā noti vadanti, taṃ kiṃ maññasi poṭṭhapāda, nanu evaṃ santesaṃ samaṇabrāhmaṇānaṃ appaṭihīnakataṃ bhāsitaṃ sammajjatīti. Addhā kho bhante evaṃ santesaṃ samaṇabrāhmaṇānaṃ appaṭihīnakataṃ bhāsitaṃ sammajjatīti. Tayo kho me poṭṭhapāda atthapaṭilābhā: oḷāriko atthapaṭilābho, manomayo atthapaṭilābho, arūpo atthapaṭilābhoti. Katamo ca poṭṭhapāda oḷāriko atthapaṭilābho? Rūpī cātumahābhūtiko kabaḷīkārāhārabhakko ayaṃ oḷāriko atthapaṭilābho. Katamo manomayo atthapaṭilābho? Rūpī manomayo sabbaṅgapacchaṅgī ahinindriyo ayaṃ manomayo atthapaṭilābho. Katamo ca arūpo atthapaṭilābho? Arūpī saññāmayo ayaṃ arūpo atthapaṭilābho. Oḷārikassapi kho ahaṃ poṭṭhapāda atthapaṭilābhassa pahānāya dhammaṃ desemi. Yathā paṭipannānaṃ vo saṅkilisikā dhammā pahīyissanti, vodahanīyā dhammā abhivaḍḍhissanti, paññāpāripūriṃ vepullatthañca diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharissitīti. Siyā kho pana te poṭṭhapāda evamassa saṅkilisikā dhammā pahīyissanti, vodahanīyā dhammā abhivaḍḍhissanti, paññāpāripūriṃ vepullatthañca diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharissāma, dukkho ca kho viharoti. Na kho panetaṃ poṭṭhapāda evaṃ daṭṭhabbaṃ. Saṅkilisikā ceva dhammā pahīyissanti, vodhanīyā dhammā abhivaḍḍhissanti, paññā pāripūriṃ vepullattañca diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharissanti, pāmujjañceva bhavissati, pīti ca passaddhi ca sati ca sampajaññā ca sukho ca vihāro. Manomayassapi kho ahaṃ poṭṭhapāda atthapaṭilābhassa pahānāya dhammaṃ desemi. Yathāpaṭipannānaṃ vo saṅkilisikā dhammā pahīyissanti, vodhanīyā dhammā abhivaḍḍhissanti, paññā pāripūriṃ vepullattañca diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharissitāti. Siyā kho pana te poṭṭhapāda evamassa saṅkilisikā dhammā pahīyissanti, vodhanīyā dhammā abhivaḍḍhissanti, paññā pāripūriṃ vepullattañca diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharissāma, dukkho ca kho vihāroti. Na kho panetaṃ poṭṭhapāda evaṃ daṭṭhabbaṃ, saṅkilisikā ceva dhammā pahīyissanti, vodhanīyā dhammā abhivaḍḍhissanti, paññā pāripūriṃ vepullattañca diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharissatha, pāmujjañceva bhavissati, pīti ca passaddhi ca sati sampajaññā ca sukho ca vihāro. Arūpassapi kho ahaṃ poṭṭhapāda attalābhassa pahānāya dhammaṃ desemi. Yathāpaṭinnānaṃ vo saṅkilisikā dhammā saṅkilissanti, vodhanīyā dhammā abhivaḍḍhissanti, paññā pāripūriṃ vepullattañca diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharissatāti. Siyā kho pana te poṭṭhapāda evamassa saṅkilisikā dhammā pahīyissanti, vodhanīyā dhammā abhivaḍḍhissanti, paññā pāripūriṃ vepullattañca diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharissāma, dukkho ca kho vihāroti. Na kho panetaṃ poṭṭhapāda evaṃ daṭṭhabbaṃ, saṅkilesikañceva dhammā pahīyissanti, vodhanīyā dhammā abhivaḍḍhissanti, paññā pāripūriṃ vepullattañca diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharissatha, pāmujjañceva bhavissati, pītiyā ca passaddhi ca sati ca sampajaññā ca sukho ca vihāro. Pare ce poṭṭhapāda amhe evaṃ puccheyyuṃ, katamo pana so āvuso oḷāriko atthapaṭilābho, yassa tumhe pahānāya dhammaṃ desetha, yathāpaṭipannānaṃ vo saṅkilisikā dhammā pahīyissanti, vodhanīyā dhammā abhivaḍḍhissanti, paññā pāripūriṃ vepullattañca diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharissatāti. Sesaṃ mayaṃ evaṃ puṭṭhā evaṃ byākareyyāma, ayaṃ vā so āvuso oḷāriko atthapaṭilābho, yassa mayaṃ pahānāya dhammaṃ desema, yathāpaṭipannānaṃ vo saṅkilisikā dhammā pahīyissanti, vodhanīyā dhammā abhivaḍḍhissanti, paññā pāripūriṃ vepullattañca diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharissatāti. Pare ce poṭṭhapāda amhe evaṃ puccheyyuṃ, katamo pana so āvuso manomayo atthapaṭilābho, yassa tumhe pahānāya dhammaṃ desetha, yathāpaṭipannānaṃ vo saṅkilisikā dhammā pahīyissanti, vodhanīyā dhammā abhivaḍḍhissanti, paññā pāripūriṃ vepullattañca diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharissatāti. Tesaṃ mayaṃ puṭṭho evaṃ byākareyyāma, Ayaṃ vā so āvuso manomayo attabhāvapaṭilābho, yassa mayaṃ pahānāya dhammaṃ desema, yathā paṭipannānaṃ vo saṅkilisikā dhammā pahessanti, vodāniyā dhammā abhivaḍḍhissanti, paññā pāripūriṃ vepullattañca diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharissatāti. Pare khe poṭṭhapāda amhe evaṃ puccheyyuṃ: Katamo ca pana so āvuso arūpo atthapaṭilābho, yassa tumhe pahānāya dhammaṃ desetha, yathā paṭipannānaṃ vo saṅkilisikā dhammā pahessanti, vodāniyā dhammā abhivaḍḍhissanti, paññā pāripūriṃ vepullattañca diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharissatāti. Tesaṃ mayaṃ evaṃ puṭṭhā evaṃ byākareyyāma: Ayaṃ vā so āvuso arūpo atthapaṭilābho, yassa mayaṃ pahānāya dhammaṃ desema, yathā paṭipannānaṃ vo saṅkilisikā dhammā pahessanti, vodāniyā dhammā abhivaḍḍhissanti, paññā pāripūriṃ vepullattañca diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharissatāti. Taṃ kiṃ maññasi poṭṭhapāda? Nanuevaṃ sante sappāṭihīrakataṃ bhāsitaṃ sampajjatīti. Addhā kho bhante evaṃ sante sappāṭihīrakataṃ bhāsitaṃ sampajjatīti. Seyyathāpi poṭṭhapāda puriso nisseniṃ kareyya pāsādassa ārohaṇāya, tasseva pāsādassa heṭṭhā tamenaṃ evaṃ vadeyyuṃ: Ambho purisa, yassa tvaṃ pāsādassa ārohaṇāya nisseniṃ karosi, jānāsi taṃ pāsādaṃ puratthimāya vā disāya, dakkhiṇāya vā disāya, pacchimāya vā disāya, uttarāya vā disāya, uccho vā nīco vā majjhimo vāti. So ve evaṃ vadeyya: Ayaṃ so āvuso pāsādo yassāhaṃ ārohaṇāya nisseniṃ karomi, tasseva pāsādassa heṭṭhāti. Taṃ kiṃ maññasi poṭṭhapāda? Nanuevaṃ sante tassa purisassa sappāṭihīrakataṃ bhāsitaṃ sampajjatīti. Addhā kho bhante evaṃ sante tassa purisassa sappāṭihīrakataṃ bhāsitaṃ sampajjatīti. Evameva kho poṭṭhapāda pare khe amhe evaṃ puccheyyuṃ: Katamo pana so āvuso oḷāriko atthapaṭilābho peyyālaṃ? Katamo pana so āvuso manomayo atthapaṭilābho peyyālaṃ? Katamo pana so āvuso arūpo atthapaṭilābho, yassa tumhe pahānāya dhammaṃ desetha, yathā paṭipannānaṃ vo saṅkilisikā dhammā pahessanti, vodāniyā dhammā abhivaḍḍhissanti, paññā pāripūriṃ vepullattañca diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharissatāti. Tesaṃ mayaṃ evaṃ puṭṭhā evaṃ byākareyyāma: Ayaṃ vā so āvuso oḷāriko atthapaṭilābho peyyālaṃ, manomayo atthapaṭilābho peyyālaṃ, arūpo atthapaṭilābho, yassa mayaṃ pahānāya dhammaṃ desema, yathā paṭipannānaṃ vo saṅkilisikā dhammā pahessanti, vodāniyā dhammā abhivaḍḍhissanti, paññā pāripūriṃ vepullattañca diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharissatāti. Taṃ kiṃ maññasi poṭṭhapāda? Nanuevaṃ sante sappāṭihīrakataṃ bhāsitaṃ sampajjatīti. Addhā kho bhante evaṃ sante sappāṭihīrakataṃ bhāsitaṃ sampajjatīti. Evaṃ uttejito hatthi sāriputto bhagavantaṃ etadavoca: Yasmiṃ bhante samaye oḷāriko atthapaṭilābho hoti, moghassa tasmiṃ samaye manomayo atthapaṭilābho hoti, Mokkho arūpo attapaṭilābho hoti. Oḷāriko vāssa attapaṭilābho tasmiṃ samaye sacco hoti. Yasmiṃ bhante samaye manomayo attapaṭilābho hoti. Mokkhassa tasmiṃ samaye oḷāriko attapaṭilābho hoti. Mokkho arūpo attapaṭilābho manomayo ca attapaṭilābho tasmiṃ samaye sacco hoti. Yasmiṃ bhante samaye arūpo attapaṭilābho hoti. Mokkhassa tasmiṃ samaye oḷāriko attapaṭilābho hoti. Mokkho manomayo attapaṭilābho arūpā cassa attapaṭilābho tasmiṃ samaye sacco hotīti. Yasmiṃ cittasamaye oḷāriko attapaṭilābho hoti. Neva tasmiṃ samaye manomayo attapaṭilābhoti saṅkhaṃ gacchati. Na arūpo attapaṭilābhoti saṅkhaṃ gacchati. Oḷāriko attapaṭilābhotveva tasmiṃ samaye saṅkhaṃ gacchati. Yasmiṃ cittasamaye manomayo attapaṭilābho hoti. Neva tasmiṃ samaye oḷāriko attapaṭilābhoti saṅkhaṃ gacchati. Na arūpo attapaṭilābhoti saṅkhaṃ gacchati. Manomayo attapaṭilābhotveva tasmiṃ samaye saṅkhaṃ gacchati. Yasmiṃ cittasamaye arūpo attapaṭilābho hoti. Neva tasmiṃ samaye oḷāriko attapaṭilābhoti saṅkhaṃ gacchati. Na manomayo attapaṭilābhoti saṅkhaṃ gacchati. Arūpo attapaṭilābhotveva tasmiṃ samaye saṅkhaṃ gacchati. Sacetaṃ citta evaṃ puccheyyuṃ. Ahosi tvaṃ atītamaddhānaṃ, na tvaṃ nāhosi, bhavissasi tvaṃ anāgatamaddhānaṃ, na tvaṃ na bhavissasi, atthi tvaṃ etarahi, na tvaṃ natthīti. Evaṃ puṭṭho tvaṃ citta kitti byākareyyāsīti. Sace maṃ bhante evaṃ puccheyyuṃ, ahosi tvaṃ atītamaddhānaṃ, na tvaṃ na bhavissasi, atthi tvaṃ etarahi, na tvaṃ natthīti. Evaṃ puṭṭhohaṃ bhante evaṃ byākareyyaṃ. Ahosāhaṃ atītamaddhānaṃ, nāhaṃ na ahosiṃ, bhavissāmāhaṃ anāgatamaddhānaṃ, nāhaṃ na bhavissāmi, attāhaṃ etarahi, nāhaṃ natthīti. Evaṃ puṭṭhohaṃ bhante evaṃ byākareyyanti. Sace pana taṃ citta evaṃ puccheyyuṃ, yo te ahosi atīto attapaṭilābho, svesa te attapaṭilābho sacco, mokkho anāgato mokkho paccuppanno, yo te bhavissati anāgato attapaṭilābho, sveva te attapaṭilābho sacco, mokkho atīto mokkho paccuppanno attapaṭilābho, sveva te attapaṭilābho sacco, mokkho atīto mokkho anāgatoti. Evaṃ puṭṭho evaṃ citta kitti byākareyyāsīti. Sace pana maṃ bhante evaṃ puccheyyuṃ, yo te ahosi atīto attapaṭilābho, sveva te attapaṭilābho sacco, mokkho anāgato mokkho paccuppanno, yo te bhavissati anāgate attapaṭilābho, sveva te attapaṭilābho sacco, mokkho atīto mokkho paccuppanno, yo te etarahi paccuppanno attapaṭilābho, sveva te attapaṭilābho sacco, mokkho atīto mokkho anāgatoti. Evaṃ puṭṭho ahaṃ bhante evaṃ byākareyyaṃ, yo me ahosi atīto attapaṭilābho, sveva me attapaṭilābho tasmiṃ samaye sacco ahosi, mokkho anāgato mokkho paccuppanno, yo me bhavissati anāgato attabhāvapaṭilābho, sveva me attapaṭilābho tasmiṃ samaye sacco bhavissati, mokkho paccuppanno, yo me etarahi paccuppanno attapaṭilābho, sveva me attapaṭilābho sacco, mokkho atīto mokkho anāgatoti. Evaṃ puṭṭho ahaṃ bhante evaṃ byākareyyanti. Evameva kho citta yasmiṃ samaye oḷāriko attapaṭilābho hoti, Neva tasmiṃ samaye manomayo atthapaṭilābho hoti, saṅghaṃ gacchati. Na arūpo atthapaṭilābho hoti, saṅghaṃ gacchati. Oḷāriko attabhāvapaṭilābho tveva tasmiṃ samaye saṅghaṃ gacchati, yasmiṃ cittasamaye manomayo atthapaṭilābho hoti. Neva tasmiṃ samaye oḷāriko atthapaṭilābho hoti, saṅghaṃ gacchati. Na arūpo atthapaṭilābho hoti, saṅghaṃ gacchati. Manomayo atthapaṭilābho tveva tasmiṃ samaye saṅghaṃ gacchati, yasmiṃ cittasamaye arūpo atthapaṭilābho hoti. Neva tasmiṃ samaye oḷāriko atthapaṭilābho hoti, saṅghaṃ gacchati. Na manomayo atthapaṭilābho hoti, saṅghaṃ gacchati. Arūpo atthapaṭilābho tveva tasmiṃ samaye saṅghaṃ gacchati. Seyyathāpi citta gavā khīraṃ, khīramhā dadhi, dadhimhā navanītaṃ, navanītamhā sappi, sappimhā sappimaṇḍo, yasmiṃ samaye khīraṃ hoti, neva tasmiṃ samaye dadhīti, saṅghaṃ gacchati. Na navanītamti, saṅghaṃ gacchati. Na sappīti, saṅghaṃ gacchati. Na sappimaṇḍoti, saṅghaṃ gacchati. Khīraṃ tveva tasmiṃ samaye saṅghaṃ gacchati, yasmiṃ samaye dadhi hoti, peyyālaṃ navanītaṃ hoti, peyyālaṃ sappi hoti, peyyālaṃ yasmiṃ samaye sappimaṇḍo hoti, neva tasmiṃ samaye khīranti, saṅghaṃ gacchati. Na dadhīti, saṅghaṃ gacchati. Na navanītanti, saṅghaṃ gacchati. Sappimaṇḍo tveva tasmiṃ samaye saṅghaṃ gacchati. Evameva kho citta yasmiṃ samaye oḷāriko atthapaṭilābho hoti, peyyālaṃ yasmiṃ cittasamaye manomayo atthapaṭilābho hoti, peyyālaṃ yasmiṃ cittasamaye arūpo atthapaṭilābho hoti, neva tasmiṃ samaye oḷāriko atthapaṭilābho hoti, saṅghaṃ gacchati. Na manomayo atthapaṭilābho hoti, saṅghaṃ gacchati. Arūpo atthapaṭilābho tveva tasmiṃ samaye saṅghaṃ gacchati. Imā kho cittalokasammāññā lokaniruttiyā lokavohārā lokapaññattiyo, yāhi tathāgato voharati aparamasanti. Evaṃ vutte Poṭṭhapādo paribbājako bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bhante, abhikkantaṃ bhante, seyyathāpi bhante nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya, paṭicchannaṃ vā vivareyya, mūlhassa vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapajjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhentīti. Evameva bhante bhagavatā anekaparyāyena dhammo pakāsito. Esāhaṃ bhante bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammañca bhikkhusaṅghañca. Upāsakammaṃ bhante bhagavā dhāretu ajjatagge pāṇupetaṃ saraṇaṃ gatanti. Citto pana hatthe Sāriputto bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bhante, abhikkantaṃ bhante, seyyathāpi bhante nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya, paṭicchannaṃ vā vivareyya, mūlhassa vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapajjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhentīti. Evameva bhante bhagavatā anekaparyāyena dhammo pakāsito. Esāhaṃ bhante bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammañca bhikkhusaṅghañca. Labheyyāhaṃ bhante bhagavato santike pabbajjaṃ, labheyyaṃ upasampadanti. Alattako citto hatthi Sāriputto bhagavato santike pabbajjaṃ alattha upasampadaṃ. Acirūpasampanno kho panāyasmā citto hatthi Sāriputto eko vūpakaṭṭho appamatto viharanto, na cirasseva yassatthāya kulaputtā sammadevāgārasmā anagāriyaṃ pabbajanti. Tadanuttaraṃ brahmacariyapariyosānaṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja vihāsi. Kenā jāti vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti abhaññāsi. Aññataro ca kho panāyasmā citto atthi sāriputto arahataṃ ahosīti. Poṭṭhapādasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Navamaṃ.